KwaSAPO sincedisa amafama amancinci ukuba bakwazi ukufuya ngezindlela ezihlukeneyo zofuya. Siya-advise amafama, siyawavisithela in terms of i-farm visits. Siwenzela i-farm visits. Amanye amafama siwavisitha through i-mentorship. So it means ke i-mentorship yakwaSAPO idimene ne-vet, bayakwazi uba bafumane ugqirha wezilwanyana ofika kabini onyakeni. Amanye ke amafama athola nje ingcebiso monthly, on a monthly basis, xa ngabe sifika kubo sizobavisithela. Ukuvelisa i-pork kunzima kona ngoba amafama funeke anezinto efuneke azenze so that i-pork yabo izoba right, izoba sempilweni, izoba semgangathweni. I-biosecurity ifuneke bayigcine, benze izindlela zokuzikhusela so that bengezufumana izifo. Njengoba sazi kunezifo ezikhoyo nangoku ephondweni iSouth Africa yonke, so amafama funeke abe nendlela zokuzikhusela so that engazuzifumana. So i-pork ayikho nzima kakhulu, but izinto ezifunakalayo kuzo ziba ne-challenges kwi-farmers ziyenze kube ngathi inzima. Sikhalela uba sibone uDr. Da encedisa amafama akuthi isikakhulukazi kwi-funding, enikezela amafama akuthi nge-funding. Siyakhalela uba asinantsike asebenzisane nathi, but isikakhulu asebenzisane nama-farmers uba akwazi uba acebise nge-funding.